Hola, yo me llamo Alex y hoy voy a leer Oso no para de roncar. Este era uno de mis libros favoritos cuando yo era niño porque me fascinaban los animales y también me encantaron las ilustraciones del libro. Ahora empecemos. Oso no para de roncar, escrito por Karma Wilson y ilustrado por Jane Chapman. En una cueva del bosque, en un profundo y oscuro rincón, durante el frío y largo invierno, duerme el gran oso marrón. Con sus ojos bien cerrados, completamente encogido, él pasa días y noches, arrugado y dormido. El viento no deja de rugir, la noche no cesa de bramar, pero el oso no para de roncar. Un ratón muy chiquito, tiki tiki, de puntitas, sigiloso entra en la cueva arrastrando sus patitas. ¡Qué húmedo, frío y oscuro!, dice el ratón mientras chilla. Así que hace una chispita y enciende algunas ramitas. El carbón no deja de crujir y el viento no cesa de silbar, pero el oso no para de roncar. Dos ojitos brillantes se asoman curiosamente. ¿Quién es?, grita el ratón, y entra el liebre de repente. Vaya, ratón, dice el liebre, ¿cuánto tiempo sin verte? Y comieron palomitas y tomaron té caliente. Ratón no deja de comer, liebre no cesa de eructar, pero el oso no para de roncar. Un tejón se escabulle sin parar de olfatear. ¡Qué rico huele! Tal vez pueda pasar. Yo traigo nueces muy dulces, dice Tejón sonriente. Compartamos y comamos al pie del fuego ardiente. Y vaya, qué ruido hacen sin dejar de mascar, masticar, mordisquear. Pero el oso no para de roncar. Un topo y una marmota desde el suelo se asomaron. Una avecilla y un cuervo en la entrada aletearon. ¡Qué noche!, rezonga Topo, y Ave dice, ¡qué tormenta! En la guarida del oso, junto al fuego se calientan. Todos pían y se ríen, todos hablan sin cesar, pero el oso no para de roncar. En una cueva del bosque duerme el oso su siesta, y ahí mismo, en su guarida, celebran otros la fiesta. Liebre aviva el fuego, ratón sazona el guiso, pero una pizca de pimienta vuela hasta el oso y... ¡Achís! El gran oso ha estornudado. Todos quedan congelados. Porque el oso se ha despertado. Oso gruñe y murmulla. Oso ruge y resopla. Oso salta y retumba. Se sacude y avanza. Se escondieron en mi cueva y gozaron un montón. Y yo aquí dormido, me perdí la diversión. Y solloza, gimotea, refunfuña y lloriquea. Oso llora y balbucea. Tranquilo, chilla ratón, no te preocupes, ya sé. Hagamos más palomitas y calentemos más té. Oso traga, oso engulle, oso suspira, oso goza. Luego cuenta muchos cuentos durante la noche estruendosa. Amanece, sale el sol. El día ya va a empezar. Oso no puede dormir. Pero sus amigos no paran de roncar. Fin. ¿Les gustó el libro? Yo sé que a mí sí me gustó. Oso no para de roncar era uno de mis favoritos cuando yo era niño.
Ahora para una pregunta. ¿A qué animal le gustaban tanto las palomitas?